kevirlo. Lasi kopi abidi si kedo ma, laso bidi chepeng chepeng pen itum laso kechepejok nangji. Okay, anuttin kamatha thik kali, kamatha thik. Ongdung atum mathalo. Tebon sita kejalin atum abadak. Mane nu kejalin ponpe pulote rat ke chini chini nangji. Lasi itum mo pen ta pulo, kecheng man ta pulo. Keklem abang ave ong si la ningkan 2030 ekdom la aning hang aling Karbi Anglong Autonomous Council bai EM, MDC atum, MP atum aning hang aling keklem ta ong apotsi don abang monit atum ke aning keso dolo, aning kipung ta dolo, ba Karbi Anglong aphan kachinghon, longle khela kachinghon atum ke nangjapon non. Badu le ya ta, no itum ke pangcheng nang. Pu laso ining kipung. Lasi ahok lo pini kadokave aphan chiki ve chiki nak lo, keklem abang ave pulote mane ke non klempik pulote itum athe aphan kachinghon pu lam ni chot. Itum alongle aphan kachinghon. Uni ye chot ke itum le chepeklang thekthelo, rat aphan pijok thekthelo. Apotsi non ke hekthedet rededet pulote keklem abang avedetlo apotsi ove kimi atum aphansi apu kenam lelo. Lasi ahok lo ove kimi atum ke experience ke, political experience ke avelang tahai mane. Anuttin ta pirthe nanghachi pen ke experience ke nangpar putang ke vangvelo. Apotsi klembom lote tovar dobompo, bidi sore chipibom nangpo, lake klem along aphan ahut ahut, mane itum lahai bidi sore kachepeng pen keklempon pulotangte itum kechokche kelele ahin kedampon abang ing-arji lapen mesenpo pusi neli matha. Lasi pini je akimi isi political party keseng nangji pu akenangsot pu abang ke lahelo. Athe pine kalite pine itum klemkle pulote itum akhei kevirlo. Lasi mo pen ta pulo Karbi Anglong Autonomous Council itum aphan lo pusita Karbi Anglong Autonomous Council pen kelong nangji ason an, rat aphan kepi nangji ason an ta itum arat si kelongledet. Sakori pakori pen chenglok non ke Dispur si kedam-etlo. Longle pherang hem putha ha bang along si kedam-etlo. Itum osomar ke charli naklo. Pini school college abang charli pu avarsai ta ave pini ke. School college ta private atum si school college ta ingpuchotlo. Pulotangte itum ephrang kosonji la. Non ke itum school college ta ason ason a stream dolang, commerce dolang, science dolang, ason ason dolang. Lahai anta itum ke avarsai longledetlo. Pulotangte itum lapuson chot damrat poma, dorat poma. Labang kalidetji. Lasi pini itum theklonglo, longle phelang keraikomji pu kachipu atum pusita isi simple alam si diri udampo, je mo pen ta pulo ke. Company atum aphan lok si longle kepilo. Abinimoy laso alar abang ke Karbi Anglong chok pethang jalong adil. Seta pu abang ave ta, neli dun ahe. Seta alam ke pupo 1 inch alongle te atum abang pipe. Lapen, laphan engai Karbi atum aphansi dak kedo alongle phelang thu ke latum aphansi kapanong apo ahem kita latum. Ahem phu pu chole kecho ta abang keklem ta abang pulote lake ali nasi dolang. Itum, non ke itum nangtum matha si keme, ila sab example pila. Non la ningkan 12 angbong, ba ningkan 30 angbong, company atum aphan longle kipi pen, arle nangtum komat si kelong ma, itum dak mana chinine. Neli si example si pichot lake, dopik suri suri example do sa neli pupelo. Karbi Anglong arlo, la me kapekar company hadi, laso me Karbi Anglong helo Assam alongle arlo angbong pen la electricity, small la electricity, laso a possibility ke-ong nangdunlo. Kadokave 49 an a scheme Karbi Anglong arlo si do. Laso angbong ke isi ke 0 to 5 lake ekdom small lo, 10 to 20 megawatt dolo, lapen 54 pen 120 megawatt an keklem ajakong Karbi Anglong dolo dam. Laso angbong non 100 megawatt Karbi Langpi klem-etlo, 120 megawatt Lower Kopili klem-etlo, 64.5 megawatt non Chirim Thepi klembomlo, lapen 10.5 megawatt Mintreng klembomlo, Longi 6 megawatt klembomlo, lapen solar plant dolang, lapen ke-ongdung adim le West Karbi Anglong non keklemji aphan chesikbomlo. La lang sina, itum pisi kelong ma dak si chini si keme. Karbi Langpi 100 megawatts me alihing kapachunji aphan longle ko-an lo atum kepon, 4,233 bigha alongle latum aphan kejoi pidetlo. Compensation ko-an lo kelong? 51,800 vet kelong. La-an 1,000 bighas longle pen. Council ladak ko-an lo kelongdun? Council kelong ke 21,16,000 tangka vet kelongdun premium per month aphan. Jongsi laso 100 megawatt ame pen company ko-an lo longpo, chinisi kemepo alam lo. Itum non domestic, mane commercial kali, commercial ke ador solo. Seta neli domestic puke kave nai. A unit alam si pu per unit itum non sika throksi di pinang. Pulo tangte ladak latum kelongji 100 megawatt along company ke 70 crore kelongji ephongsi. Te itum malo kelongdun na Karbi Anglong ta chipu thuna. Hapu pen ta monit atum kevang do mati ladak laso company pen pilo le longdun ta. Akhirnya si itum pidetlo atum aphan. Me ta itum along de subsidy nangpinei pu itum ta Karbi Anglong, West Karbi Anglong alang atomon alongle phelang pensi laso 100 megawatt ame kelonglo apot Karbi Anglong, West Karbi Anglong aphan ke subsidy pinei pu. Subsidy na bang pipedet ke. Number one. Laso uthak jok ta kham kehai abang. Second ako neli puthotpo Lower Kopili. 120 megawatt. Ladak abang ke kelong abang, longle atum ko-an lo kidun nang? 1,423 bighas alongle atum ke Rongli Rongthom Karbi atum alongle masi si pidet. Jok ta pudun abang ve. Ladak council ko-an lo kelongdun ke? Council abang ke premium aphan 1 lakh 6 crore 22 lakhs vet kelongdun. Ningkan ingkoi aphan lease pidetlo. Itum mane hangser abang do ma? Kipu ke longle pherang chekhang ni pubom. Riso ejang atum ta hangjong Facebook ke ketok pen chenglok pirthe ke itum klem u. Klem abang do ma? Avedetlo. Ladak ma NC Hills ke lata. Ladak ke council along 1 crore 6 lakh vet. NC Hills ke abang ke la premium ador si chiri si 1 lakh, 1 lakh, 1 lakh. 14 kuti sose tangka ke la premium pensi longji. Seta itum 1 kuti 6 lakh son pidet. Company aphansi pulote 13 crore ba ta tangka ke akejoi si ako donation si pi donation lo itum ke. Dak pen itum pilo longdun. Mata sina jok ta pu abang ve. Ako neli second puthulepo Lower Borpani mo pen pulo ke. Ladak abang ke 46.5 megawatts. Dak ke 2,201 bighas 82 bigha. Chiri pharo hini ra isi ra lusa 401 alongle ke pidetlo. Chevong sa chot ta thang ta punde ke. Non ta bang akam chengbomlo. Seta alongle ke bang aphan pidetlo mati, kum lake APDCL atum loklo. Ako nangli theklongji ako Mintreng along ta 231 a bigha alongle ke cherai detlo, compensation noi si pipelang. Ladak ke pulote latum kelongji dak lo 73.50 lakh iphong laso ke kelong arsi ban ini ang bosi latum ke la-an poisa longpo bi. La-an megawatt sa a bill si pilo dak ke pibomlo ma. Malo kelongdun. Komat laso aphuthak chedandun ma, kipudun abang malo kedo. Jok ta ave. Council ahin hang si klemlo. Council dak malo kelongdun ke. Ladak ke 58,313 rupees vet premium atangka kelongdun. Jok kapudun abang ave. Te itum ke pupu ke Karbi aphan chinghon-o, Karbi alongle ke itum ke yur atum pen chenglok pirthe atum ta ke dak ahin do mati. Seta pudun abang ave jok ta. Ako nangthona Longhit along 6 megawatt, ake akejoi alongle lake. Ko-an lo itum cherai ke 112.5 bighas alongle. Jok ta pudun abang ave. Ako vangthulo pu Longhit along ako solar plant dolang non lake hiri bono 5 megawatts. Lake 87 bigha. Jok ta pudun abang ave. Itum kipte kipidun lokpo mate itum ho. Pi apotsi itum kejoilo. Mate itum Orunodoi kelong apot ba. Mate kopine la self help group poisa kelongdun apot itum ke niyedun ahedetlo ma. Jongsi niyedun ahedet pulote lason dambom dambom pulote itum ke jutkokpo. Nangli neli jok kachingthurji abar sai mase avelo, Karbi Anglong aphan nangsi pulote lason mandet. Langcho ta relang itum china lang dolang ke ako langtha. Non solar power plant mo pen pulote 18,000 bigha alongle lata pilepo. Kipiloklo mati la pilepo. Itum ke lata avelepo. Jok kapudun abang ave. Te konatlo itum pu Karbi Anglong chekhang nangji pu ke komat atumsi kedolang le. Komat ne nuke donai mati sa avedetlo. Pi apot ne lake itum chiri nangkokpo non. Ako dothulang. Tiger Reserve alam nangtum arjulonglo ke lake. Kilometer 50 square kilometer pu is atu ho. Longkep MDC homosti keparlo pensi Tiger Reserve abang semar detlo. Notification ta pi-etlo, challenge dun abang ave, itum amonit atum. Itum arat atum mo bang keklem ekdom kitir lo pulote, konatsi itum kap. A thousand, thousand bigha asonsi dam bomlo. La apar ta non Mukesh Ambani aphan kipi dolang. Patanjali atum 5000 bighas kipi alam dolang. La apar ta non ala. Itum Sainik School East Rathu. La eko lo 465.5 bighas alongle. Itum komantu ne penta Karbi atum rong kachoki Sainik School kipi damji pu alam itum arjulong ke. Laso aputhak jok Karbi Anglong arat atum kapatipek dun abang ave. Jinso meme, lahai monit atum aphan. Pini lahai apharman aphansi lile. Chesong no pu kenangsot lo. Hemprek longle ke la ke alam lo. La first ke itum aphrang pima chesu abang, lasi pijok ponnang alam mati. Lahai chepan ponnang na. Hemprek alam ke pini ke helo, pi alam lo lagi. Hemprek ke bang long ke BJP atum ke jakong kelong lo ma pudak lo ke Home Minister ke. Hemprek pu alam ke atum issue ta vangri pu bang pulo long Hemprek alam ke ne long vangri. BJP ta thik ke pipelo pu bang clear lo ke lagi. Dak alam itum jo Hemprek, Hemprek ngi pu seta bang pukok lo ke. Aphrang hala Meghalaya aphan pidat lo pidat lo. Ha Mizoram aphan pidat lo pidat lo. Bang Congress aphan kechokche pusi lahai pitap re. La akimi atum ke chomatha chomatha ri. Lasi example itum chinilo. Ladakh along alam mada la Sonam Wangchuk aphanta alam ta itum arjulong ke Sonam Wangchuk no scientist amonit. Kashmir kephriji aphan bang 370 laso article kephriji aphan ke chedonlo, laso ala ke Ladakh aphan statehood pipo, Sixth Schedule ta nangtum constitute po pulo. Kroidundetlo, Kashmir phridaklo bo, Article 370 ke. Parla Sonam Wangchuk pipedet, pipedet ajo ningkan thom pi chesong lo pila putu ke, nangtum China pensi ding itum bang ako beng thuchok, kipi kali non punon bentau den. Sonta Gorkhaland, Gorkha atum aphanta, latum Hemprek kachesong kam na theke Karbi Anglong atum si tirla. Seta, halatum pilo pu abang ke, nangtum aphan itum Hemprek nangtum chesong juninlo Hemprek nangpipo. MP anghoi ke netum aphan nangchipidetlo, netum aphan klempipo. BJP atum. Ahok bon pu tinkoklo, itum ason Hindu atum ta, Garo, Nepali pu seta. Latum BJP aphan anghoi chepekdet. Chepekdet ningkan pho thangdamdetlo. Ako election vanglelo. Ako pulelo ke. Chu ningkan pho abang ke netum pine pine pen un-edetlo. Non la batai abang ako nangpichu nangklempivekpo pu. Ako chepekdet. Non ke Gorkha aphan organization do-an kethak akam loksi tanglo. BJP loksi chepereng melo, anpar ke Gorkha atum ke pini itum ason do. Diphanglo dak ta. Sar Bodoland ta lo. Karbi Anglong aphi pi alam lo lagi. Karbi Anglong abang ke. Lasi itum jirpo jirpi atum non isi political convention pen pini, kopine parjap pusita lake jali netum matha pame pame pen, bidi sore en pame pame pen, asitin step ta kachingkoi ke-i apharman aphan klempon pu asonte mepikji pusi neli mathadam, anpen asonte klemsi neli. Ahoklo, young generation atum klemlo pulote ke-un-e alam thangta ave. Non het lang, itum Delhi along ta arjulonglo ke. Cockroach Janata Party, lake media organization ta nang lake, kethe kere adim po chingrumlo, bang ke NDA sorkar aphan minister nangpusi bang resignation submit nangkok lapu non ta dobom lang. Lason ta kaprek kaprek state along ta, non latum pen ajok sorkar against kachedan amiji sumon anpin. Halatum le un-edet le itum pen un-edetpo. Itum ta chingrumlote, chesonglote itum unpo. Seta kaheno tovar itum pen nangne. Itum arjulong Nepal ta, Gen Z atum along Nepal ta, Prime Minister, President masi bang plungjui. Non latum unis bang Prime Minister man ta. So tha itum Bangladesh along arjulonglo ke. Student atum thurpaklo Prime Minister ba Sheikh Hasina aphan non ta dak India si dolang. Nangplungjuilo, sorkar pavedetlo. Sri Lanka along itum arjulonglo ke. La thurpaklo, latum aphan kan. Jakong men bang, pisung tuklo. Thik lapuson dak tha. Itum la lakh ingkre hini sose armu atum abang ke. Itum akhei det ta, lakh nerkep sirkep armu ke. Lakh nerkep sirkep chingrum ke ale, lakh phothrok armu le, pho itum chingrum seta. Itum penang an asai akam ke itum sorkar rideng pen itum chithi unji. Lahai itum kamatha abang ke kaparsik ne apor pusi itum mathadam. Lasi ako non keklem lang nangtum arjulong lo, le arat pu ke West Karbi Anglong si do. Kiphur konon. Ser ko ador keso na hormu do. Laso aphrang Harlong Kelok ke phuelo mate, arting ta dolo lapu Bokajan asai ta Harlong Kelok ador keso na Harlong lo lata phu-eklo. Joko pudun rang ave. Banghini kethom council along do chepereng me ichotlo. Joko ma itum son. Non ke rare earth kephut lapu. Hapu West Karbi Anglong 68 point ko-an a million ton a ahormu do hadak. Ador keso na ahormu pilo hala rocket along apangjar satellite along ta laso pisi pidunlo. Telephone pine along semar, chips along semar ta laso ahormu si kedolo. Lasi non West Karbi Anglong kepursi arlo arlo abang kam klembomlo. Laso apotsi BJP atum, ladak council along do atum ke BJP arideng, ari chikip along do atum te pulote kam klem un-edetji ke mati. Lasi abang klemlo. Pulo tangte ladak ke elong kiphur anta kilometer 5 6 ong itum effect po. Itum dak kathang along di, council asap cholongji. La CM EM atum la ka pocket gorom po, lale itum kematha ne kali ke. Itum hadak along na ta la kopine, Belcha Kirung pen kevar atum la kam chori kelongji, Dhonmarli atum. Lasi, lapuson akam ke itum nangsi, bang atum ha khai lo pen bang pen, nangpacherai-et nang nangne, pulote itum thurpak pen, itum non pensi itum ya laso abang chesik di nangkok. Lahai lo. Lasi, pura ningkan along UPDS nepo ahut lo. Ladak Kuki do Singhason along. Total laso East along, Karbi Anglong arlo Kuki atum 69 villages do. Throksi kep plengple isi lang. Laso 69 village a voter aphan BJP MLA kachepehaiji aphan chu March achiklo 15 tarik arni Ahom sorkar pen MoS chetokdet. Mo mena pulo ke jok Karbi Anglong aphan chinidunde. Council ka lo chini mane. Ta council aphan bang ha, aphu thakse adon krak lo. MP, MLA, MDC jok aphan kapalje pen bang Karbi Anglong aphan bang MoS chetokdet. Pulote laso council itum matha nang. Ko-an ajakong kethelo itum pu mati. Council ajakong thetang, aning hang aning klem un-e pu. Pi pulo pini klemdet, pi pulo council dojoi, pini lam thebak ningje-lo ma. Ningjeje. Itum kachini alam thela pulo, lake welfare mane of Kuki Development Council, ladak CM ta dopo latum ta isi chairman ba bang nerkep sirkep a member di NC pen Karbi Anglong apharman aphan. Pulote haladak kethurji atum anta lake Kuki atumsi bang thurchoji. Seta itum lason talo ma Karbi atum ansi thurchoji pu itum council along do ma. Itum arlo si do-i, seta bang aphan lason si semardetlo. La aparata. Ladak Karbi Anglong arlo banghini MDC ke Kuki reservation seat semar nangji pusi bang pudetlo. Hadak chetokdetlo. Itum Karbi Anglong Autonomous ke le methang council ningke dak Karbi atum a-reserve pu chetok longle. Bang ke toklo dak Kuki pen abare ajok ta dak ke chedan longle. Itum dak asong ali mati Bithung ta. Mili chedan ta Garo chedan long, Bongali chedan long, Bihari chedan long. Hadak ke chedan longlelo. La-an klemdet aphuta. Itum dukli ove kimi itum kethek keve ekdom dukpi dos ta dukpi lo. Pi pu neli pudam abang ke 2003-4 aningkan ke UPDS atum kipu pilo Kuki atum abang resource pinangne, jakong pinangne, longle phelang pinangne, political jakong pinangne pu kakham ke itum chinlo ke. Hem dik me kacheka bang ko-an lo kachi. Bang 425 bang ko pran dam-etlo. Song mong ke Karbi atum det bang angse ti bang 34 amonit apran damji. Hem rit me kacheka chitinglaplo. Laso adim pini laso Kuki atum aphan la rong 39 atum pen BJP MLA kachepehai aphan pu itum apharman bang klemdet pini dukli. Konat la UPDS atum kedamji. Karbi aphan keraikomji atum pute. Karbi alongri kerai abang hile kaman pen hi ke. Te nangtum kedam-et non. Suri pharo hamphang asong do KSA pen danglok. Nangtum non kedam-et. La metheng nangdun nangji mati. Pini dukli. Lasi mo pen ta ingleng asong na pulo kethe kere atum do. O poisa bang chior-etlo. Chior-et koson lo. Non ke dukli lo ke. Itum ke methang si chijor dam ke. Laso apotsi, non abang ke, itum kachingrum pen, pine ason non pen, itum pu un-e je itum kadokave pirthe itum pechok-eji pu ke un-e ta. Seta at least itum si pathiriklo pulo tangte, sorkar aning hang aling eklem ahedet. Apot cheng nang, chenglo ta ampar PO, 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 itum abidi ta longbom to, tovar ko longbompo, itum ke ephrang itum kengkam chejor unpo. Ke nangji alam ke dopik seta ningjejelo, ke nangji dopik hangjang lang. Seta BJP sorkar ke, bang la ningkan 23 angbong ke, BJP pu asorkar abang ke, aning hangte bang si peplengdet kosonlo. Bang Ram Mandir kimi pu agenda cho, kimdetlo. Dak pen poisa pelong-ilo. Ha Kashmir lo Article 373 nangji pu, pridaklo. Uniform Civil Code ke, netum pi, hiri nangji pu, la itum be pichun-undetlo. Itum si kipidun long mati, itum si pichunpilo. Pini Hindu, Muslim, Honghari, dhorom nangkethak apharman aphan bang ke klemdetlo. Itum si klem non pudundetlo. Pini ke bang nangklemdetlo. Seta Karbi ba India plang arat aphan Keduk kelak kethek kere. Ariso ejang atum aphan sakori pi ningkan si 2 koti pi pu ke zero lo. Lata pipadetlo. Rat aning hang lake longnei pulo mati. Rat aning hang song isi ting klemdetlo. Kaladhon vanji puta bang ya vanvedetlo. Lata rat si aning hang vanji pu apot mepiklo pulo bang ya kepichin seta. Anuttin aphanta 15 lakh, 15 lakh atangka pi puta. Kechak rat atum aning arong tholo. Rat aphan pichin sedetlo. Lasonsi non bang asitin ke hormu hortar la to kapebat pen chenglo ke pirthe rat aning kehang ya samang si klem ya. Si jirpo atum karni neli jongjung opinion pidunji ke lahelo je itum thekthe re re ke dopo seta youth atum jongsi ahok hak aning kehanglo pulote pini political convention pen pini pina asong amen pangta pen klempon pijolo pulote, penang an ason ke klem unpo pusi neli ning ithisi neli ahin pen ta lake isi alangtum aphan ahirjume ke kisubinlo pen kipidun ning hanglo. Lasi ake-ong alam ave, nang